Ég heiti Þórður Arnar og ég er rekstrarstjóri hjá Wake Up Reykjavík. Ég er trúlofaður Elínu Rún og við eigum einn strák sem er 2 ára, eða rétt rúmlega 2 ára. Og við erum búin að vera saman í 5 ár, búin að búa saman mest allan þennan tíma. Og já, erum bara 3 saman í lítilli íbúð í Seljakörunni. Ég er einn 5 bræðra. Ég er sem sagt næst yngstur en allir 3 eldri bræður mínir eiga aðra mömmu. Þannig að við erum allir samfeðra og ég og yngri bróðir minn ólumst upp alltaf saman. Við fluttum til Englands þegar ég var 6 ára. Pabbi fór í skóla í Englandi og einn bræðra minna sem er eldri kom og bjó hjá okkur í 1 ár. Annars hafa þeir 3 verið mikið saman og ég og yngri bróðir minn verið mikið saman. Pabbi vann í Englandi þannig að hann var rosalega mikið í burtu á tímabili. Fór út kannski á mánudögum, kom heim á föstudögum. Já, þannig að ég var svolítið mikið heima með litla bróður mínum og mömmu. En annars held ég að við hefum bara verið svona nokkuð venjuleg íslensk fjölskylda þannig séð. Við vorum 4, bræður mínir 3 fyrir norðan, fórum 4 saman í ferðalög og svoleiðis. Ég held að það þýði bara að vera til staðar fyrir barnið mitt og láta því líða vel og þannig að hann upplifi öryggi hjá mér og að móta kannski, ekki beint móta heldur hjálpa honum að verða sá maður sem að hann verður og vill vera og kenna honum á lífið. Ég held að það sé svona bara, ef honum líður vel þá held ég að við staðum ágætlega. Ég fékk að vissu leyti einhverja þjálfun eða undirbúning fyrir föðurhlutverkið. Ég fór á námskeið hjá, held að vera bara í heilsugæslunni, þar sem var aðalega verið að tala samt fæðinguna og kannski meira verið að einblína á hvað móðirin fyrir gegnum. Ég fór líka á svona jóganámskeið þar sem var verið að tala mest fæðinguna, en að öðru leyti fékk ég ekki beint neina þjálfun eða þannig fyrir föðurhlutverkið, annað en það að kona mín er uppeldis- og menntunarfræðingur og við töluðum mjög mikið þetta og eigum einhverjar bækur og bara höfum verið svolítið samstíga í því hvernig við viljum ala upp barnið og hvernig þetta myndi verða. Ég held að það myndi gagnast nýjum feðrum sérstaklega að tala kannski hvernig fyrstu mánuðirnir eru. Fyrstu mánuðirnir fyrir mig voru frekar erfiðir, þar sem að mér fannst ég ekki tengjast syni mínum. Mér fannst þetta einhvern veginn vera bara, það var komið einhver ný vera inn á heimilið sem að gerði allt erfiðara. Það var allt mjög erfitt, en svo með tímanum þá elskaði ég hann bara meira og meira og ég held að ég elska hann meira með hverjum deginu sem að líður og hann er orðinn rúmlega 2 ára núna. Ég held að tala það að hvernig þér líður sé alltaf eðlilegt og að leyfa fólki bara að upplifa hlutina eins og það upplifir það. Það er rosa mikið talað að þetta sé bara svo æðislegt og að þú elskir barnið svo mikið, en það þarf einhvern veginn ekki endilega að vera þannig. Og líka það er miklu meiri áhersla á mömmuna. Barnið þarf mömmu sína rosa mikið, þarf að vera á brjósti og finna lyktina af henni og svoleiðis, þannig að manni kannski líður eins og maður sé hlutlaus einhvern veginn, en það er það náttúrulega ekki og maður þarf að vera líka stuðningur bara fyrir fjölskylduna í heild sinni. Einhver ráð sem að ég myndi vilja gefa verðandi feðrum, það er ekki kannski bara að taka hlutunum eins og þeir eru. Ég man eftir að fæðingin var rosalega erfið því að manni líður eins og maður geti ekkert gert og þú veist að horfa á jafnvel ástina í lífinu þínu ströggla og maður er bara svona eins og illa gerður hlutur út í horni, en ég held að skipti samt máli að vera til staðar og bara að reyna að njóta. Þetta er ógeðslega erfitt, en að muna bara að þetta er algjörlega þess virði.
Ég held að vera samstíga í uppeldinu skiptir mjög miklu máli, kannski aðalega vegna þess að börn vilja eða þurfa einhvern ramma og þeim líður betur innan þess ramma ef þau vita hvað má og hvað má ekki. Og ef þú mátt eitthvað hjá pappa en ekki hjá mömmu, að þá ertu svolítið búin að brjóta það. Og ég veit það bara eins og með þegar við erum að reyna að svæfa hann, að við séum með einhverja rútínu sem að við erum bæði með, þannig að hann upplifa alltaf sama hlutin og við séum samstíga í því að hann fái ekki borða nammi hjá mér en hann fengi það hjá mömmu sinni, eitthvað svoleiðis. Og að við séum að kenna honum sömu hluti, að vera góður og að þakka fyrir sig og eitthvað svoleiðis, bara þannig að já, það gangi upp, að hann fatti hvernig hann á að hegða sér og hverju hann á von á. Ég held að sé mjög gáfulegt að vera búin að skipuleggja aðeins hvernig uppeldið að vera, að minnstakosti þannig að fólk tali saman og sé nokkurn veginn á sömu línu varðandi það hvernig barnið verði alið upp. Ég held að ég sé kannski bara frekar heppinn með það að ég og kona mín erum mjög samstíga í öllu, án þess jafnvel að hafa talað hluti, það kannski kemur eitthvað upp og við ræðum það. Auðvitað erum við ekki alltaf sammála, en við reynum þá alltaf að komast að einhverju sameiginlegri niðurstöðu hvernig við viljum taka á hlutunum og það hefur gengið bara mjög vel. En ég held að sé samt mjög gott að tala hlutina, sérstaklega ef það eitthvað sem að þér líður eins og þú viljir hafa eitthvað á einhvern ákveðinn hátt, að þú ræðir það þá við makann til þess að sé hægt að samrýna. Ég held að sé mjög mikilvægt að kenna barninu að vera góður, að vera kurteis. Strákurinn okkar hann þakkar alltaf fyrir sig þegar hann fær að borða og hann segir nei takk þegar hann vill ekki eitthvað, sem að mér finnst rosalega gott, af því að ég held að ég hafi verið alinn þannig upp að kurteisi skipti miklu máli og ég held að sé mjög gott að það sé eitthvað sem að skiptir barnið mitt líka miklu máli, að hann sé kurteis, hann sé góður við aðra og síni tillitssemi. Já, algjörlega. Ég held að sé mjög mikilvægt að barnið fái að vera það sjálft og við erum, ef ég fer út í búð með strákinn minn og hann sér Dóta sverð og Axjóman kall eða bleika dúkku og hann vill leika sem með bleiku dúkkuna, þá fær hann að kaupa sér bleika dúkku og ef að hann vill fá að vera á einhvern ákveðinn hátt þá fær hann bara að vera það, því að mér finnst mikilvægt að hann upplifi að hann sé samþyktur hvernig sem hann en ekki eins og hann eigi að vera. Og ég held að það sé rosalega mikið í samfélaginu í dag að okkur ýtt út í einhvern ákveðinn farveg og að við eigum ekki að vera öðruvísi og ég held að það hafi bara neikvæð áhrif á okkur sem manneskjur, þannig að ég ætla bara að leyfa honum að fá að vera svo sem hann